Selamat malam. Selamat malam, selamat berjumpa. Berjumpa kembali bersama Lenong Komunitas Betawi. Yang mana Lenong Komunitas Betawi masih eksis selalu dipimpin oleh ketua kita Bapak Ganda Gandul, diwakili oleh Bapak Rudi atau Mat Ronde. Lenong Komunitas Betawi masih beralamatkan Jalan Tanjung Pura, Kampung Koang, RT 1 RW 5, Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat. Pada malam ini, grup Lenong Komunitas Betawi telah sepakat karyawan karyawati akan membawakan lakon atau cerita semalam suntuk, yaitu yang berjudul Kawan Menjadi Lawan dalam kisah peristiwa silam. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita dari awal hingga akhir? Sekali lagi yang berjudul Kawan Menjadi Lawan dalam kisah peristiwa silam. Selamat menyaksikan. Wah. Wah. Musti. Si Belor ngerampok kagak takut mati, takutnya sama mandi pagi. Ada jagoan takutnya sama mandi pagi. Ya baik ini mengingat Belor menjadi seorang penyamun. Raja Raja Tega, Raja Rampok nih manusia. Oh baik ini hari. Sebelum tengok pandai kawan gerakan badan lempar-lempar kaki bagaimana jadi. Ambil kembang di Gunung Lau, undur-undur obat jidat. Abang Empo mau tahu nih yang tersebut si Bedat. Baik, mengingat satu dua pikiran sebelum berangkat ke rumah kawan. Gedor mobil lempar ke pelan. Lihat si Bedat punya gerakan. Rasanya cukup. Sebelum tengok pandai kawan. Ya. Siapa lu? Kawan. Siapa? Luar. Kawan nyampe. Siapa lu? Pelor. Oh, lu si Pelor. Jangan. Nyampe lu? Oh. Gua mau tanya sama lu. Gua tahu kedatangan lu kemarin. Cuman gua nggak tahu maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Oh, jadi abang bertanya pada bukannya lu ngebawa rokok kopi lu kasih bekalan gua. Jadi begini bang. Iya gimana? Lu balik lagi dah. Laksana perahu saya sedang terdampar mau ditolak patah kalanya. Oh, iya. Saya datang ke rumah tangga abang. Oh, datang ke rumah tangga gua. Nggak punya duit. Oh, ujungnya duit. Ya, tiap hari makan keremak mulur nggak ada. Oh. Kalau lu datang ke rumah tangga gua, kalau lu nanyain maksudnya duit ke gua, lu salah. Kita datang ke rumah saudara kita yang paling tua, yang gede, namanya si Bunder. Oh, Bang Bunder. Di situ gua baru bisa ngasih keputusan. Kapan waktu, Bang? Kapan hari sekarang? Berangkat. Iya. Rasanya cukup. Sebelum saya tengok ke rumah kawan yang paling tua si Bunder, men. Cek. Nah, ini ada ini. Nyala. Nyala, Bang. Rame orang kampung Duri ya. Rame. Wah, ilah, tinggi amat. Ada apa lu ngeliatin gua? Gua. Iya. Ngomong sono. Lu kata sama gua lagi enak. Gua kalau lagi enak. Kalau nggak enak? Kagak enak, nggak boleh ngeliat nasi mateng. Buset. Ini rumah gua siapa yang ngerap ini? Paul. Remjada si Paul. Masa iya rumahnya jagoan atap? Gua tendangin sama gua nih rumah. Rusakin. Gua rusakin sama gua. Itu ngomong-ngomong cangklong itu, Bang. Ini cangklong. Tuh. Cangklong dari mana? Ini mah dari Kong Usup. Oh, dari Kong Usup. Wah, yang punya kampung Duri antara Pesaki ini. Kong Usup. Dari apa? Ini mulanya dari tulang nyamuk. Oh, itu cangklong dari tulang nyamuk. Gua suruh ngerawatin. Kata nyamuk. Kata gua. Iya. Sedang nangis lagi kegencet pintu. Tuh nyamuk kegencet pintu. Gua tolongin. Nangisnya bagaimana? Begitu nangis remjada. Iya. Lu tolongin dah tuh. Ada apa lu? Kata gua begitu. Iya, terus kata nyamuk. Saya kegencet pintu. Tuh. Kata lu. Kata gua. Iya. Kata nyamuk. Udah. Jangan nangis. Mari lu gua rawatin. Bagaimana nangisnya? Lu nanya lagi gua tabokin lu, sial. Masa iya gua au-au mulu. Ya. Rek, sehat lu? Iya. Si Bundar, anak Cengkareng. Baju hitam, celana hitam, pakai kain rada nyelereng. Dipukul di bawah, lari ke atas reng-reng. Bentar lagi Bang Ganda masak nasi goreng. Pas, iya. Jago lapar. Jago lapar. Giliran mah gua keluar, nasi goreng datang 2 bakul. Begitu gua masuk lagi udah ludes, sial. Panjak remjadah. Ya. Pengingatan si Bundar menjadi seorang wakil rampok. Orang-orang mah pada enak jadi wakil kepala desa, wakil kecamat. Lah gua jadi wakil rampok, bangga remjadah. Abai kini hari sebelum tunggu kawan kir pendapat selagu-lagunya. Om. Tukang tabu rokoknya apa itu? Tukang tabu rokoknya apa? Aso, sial. Aku kagak akur amat. Baik ini hari, tunggu siapa yang sampai. Kita keluar dia masuk. Jadi bagaimana Bang Bedat? Ya. Oh, ini rumahnya Bang Bundar. Hei. Sampah di luar bersisik di rumah tangga gua. Jadi ini rumahnya bang. Jadi ini rumahnya si Bundar. Jadi begini, kalau lu ketok rumahnya, lu menang, lu gua jadiin pemimpin. Jadi pemimpin. Lu mau jadi pemimpin? Udah lu ketok. Bundar. Hei. Siapa lo? Pasang anjing-anjing. Gua mau pengen dibacok, dia mau ngutin duit. Udah gak apa-apa lu mati. Yang penting mah gua dapet duit. Hei, ini hari gua kalah. Gua pengen tahu kemampuan lu. Baru begitu lagi. Makan aja lu banyak. Jangan gedenya lu. Woi. Ayo bang, tunggu. Rek, itu siapa nyancang kambing di situ sial? Remjada. Sampai kesangkut gua. Di sini main banyak keluarga gua sial. No, Bang Muksin tuh. Gua. 200 tuh. Tuh. Oh. Makasih, Pok. Hitungnya 200. 200. Oh, ini tuh. Nah, nih, oh. Pakar budaya Betawi. Nah. Pakar budaya Betawi. Ada dia mau doyan, kasih gua tahu. Ini ya. Tutupin dah. Lu sekarang sebungkus gua sudah akan nilok ini. Udah, lu udah kenal duit. Tutupin dah. Aku. Bang Jago. Dibacot gua cuma numpang lewat doang rokok. Sial. Aduh. Rem jadah. Ampe ngap gua. Bang Muksin, siap. Waduh, saudara gua banyak. Iya. No. Pegong, hitungin aja. Mana mik? Oh, lo lagi siap. Mik. Bang, itu baru namanya anak gua. Sampai lu. Nama siapa, Lor? Si Bedat, suruh masak. Masuk. Iya. Kemari. Iya. Bedat, Bang. Bedat antara pelor. Iya. Kata gua mau nyawer. Bang Jago. Iya. Numpang lewat. Ayo lewat dah. Informasi bagi penonton atau pengunjung. Nah, kenapa? Yang membawa mobil Avanza plat seri B9276CH. Kenapa dia? Tolong dipinggirkan. Ada yang ini kali mau keluar mobilnya. Karena ada banci kekencet. Buset. Banci kekencet pakai ngomong. Dada gua senggenep. Banci kekencet laporan sama gua. Menjadah. Bundar pelor. Antara Bedat. Kemari. Gara-gara duit 200 sampai lupa. Gara-gara duit 200. 75. Lu jangan mikirin duit. Lu jangan mikirin rokok. Yang lu tahu main di Lenong Combat. Oh, Lenong Combat. Kita harus semangat. Karena di Kampung Duri banyak saudara-saudara kita. Ya. Ada Kong Uso. Ada Bang Muksin. Keluarga besar KYT. Ada Kong Yasin. Iya. Kita doain yang udah ngasih kita. Iya. Kita doain. Biar supaya rezekinya melimpah. Biar supaya ngasih kita rezekinya banyak. Sebab yang namanya doa pidoa datangnya bukan dari seorang panjak doang. Bukan seorang ulama, bukan seorang ustadz. Kalau emang dari orang brengsek kayak kita, berkah dijabah sama yang Maha Kuasa. Ayo lu bentangin sini. Jadi begini Bang, jauhnya saya ke rumah tangga Abang. Laksana perahu saya sedang terdampar mau ditolak patagalanya. Maksud lu? Ini hari saya sedang kebingungan. Woi. Tiap hari makannya kremek. Makannya tiap hari kremek. Kremek. Nggak punya duit. Nggak punya duit. Nggak punya duit. Gua ada. Tenang. Oh, depan. Jagoan. Jangan jadi orang susah. Iya. Gua semenjak main di combat kagak mau jadi orang susah. Gua mah demen. Punya kawan datang bilang ada. Bong, lu nggak punya duit. Si Bedat nggak punya duit. Gua ada. Tenang sama gua mah coy. Ada. Bang Jago. Apaan lagi? Numpang lewat lagi. Nah, iya. Buat Bang Peri yang bernama Bang Peri disuruh pulang sama istrinya. Emang apa? Karena bininya lagi nyari gayung. Loh, bini orang lagi nyari gayung, dibilangin kemari. Iya, rajin punya koordinat anyoan, wakil, sial. Saya nggak punya duit. Iya. Saya nggak punya duit. Abang ada. Gua ada. Iya. Ada duit. Lu nanya apaan? Kalau duit mah gua seperak juga kagak ada. Kalau gua baru ada. Gua mau nanya gua ada. Pelor antara bedat. Ini hari kedatangan lu berdua memang gua lagi tunggu-tunggu. Sebab kita yang namanya hidup berempat sama ketua kita si Bongkar. Iya. Laksana anak ayam kita kehilangan induk kalau kagak ada dia. Betul? Ini hari jangan lama kita berangkat berunding sama si Bongkar. Oh, berunding kita nih hari. Ayo, jangan lama. Baik ini hari tinggalin rumah berangkat ke rumah pimpinan. Kenapa? Asal gua keluar pelatat pelotot. Kenapa? Iya. Kalau gua keluar melatat melotot kayak udang baru diangkat dari gubuk nih anak. Sial. Belum kenal sama gua loh. Siapa emang? Hah? Siapa? Gua si Bongkar, nama gua udah gak keletak asal lu tahu. Oh, tukang ngebongkar. Buset. Gua bongkar Din. Oh, iya. Iya, bongkar gua. Yang kemarin ngebongkarin nenek-nenek ini ya? Ini kagak sanggup nenek-nenek mah. Iya, barang ngikutin. Asli ditarik kulitnya ngikutin. Udah Din, gua mau ngomong lu Din lah. Iya. Banyak nia. Nia besok malam. Ya dah. Malu malam ini gua main, Rek. Iya, banyak saudara gua. Jadah. Tung, petong ambil peluru 12 kantong. Berani ama bongkar. Hah? Gua potong bangkainya nih warga Persaki yang gotong. Ya. Jagoan gua malam ini mah. Iya. Bingung menjadi seorang jagoan. Duitnya nggak punya gua, Din. Nggak punya duit. Iya, jagoan mah jagoan, sama duit nggak punya mau gua tetap lembek, Din. Jagoan nggak punya ya, duit. Tapi jangan khawatir, Din. Iya, banyak kawan, banyak saudara. Iya, tenang aja, Din. Rokok lu apa, Din? Siapa? Rokok lu. Saya rokok ya. Putih-putih ada kapasnya. Malam ini lu jangan dirokok, Din. Oh, dikasih. Ya. Sampai pagi lu nggak ngerokok ya, lu nggak beli. Iya. Tenang, Bang Haji, no, Bang Haji. Bongkar sebutannya gogombolan tempat tinggalnya. Mengingatkan si Bongkar belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal, rampok nih gogoproknya. Ah, sebelum tunggu anak gua. Ah, si Bongkar mokir pendapat sebagai nyadinya. Mik tarik sono, tarik situ gue bacokin Mik, biarin. Udah tahu adat gue mah jelek. Iya. Bayaran mau kurang goceng gue digerutuin aja Pak Jarem. Jadah. Gara-gara Mik kadang gue bacok, biarin. Cukup rasanya bongkar nggak ada yang kurang. Laksana kembang nih baru kembangnya ketika ketemu lawan nih gua bakal kasih kongkol. Ah, baik tunggu siapa yang sampai. Usai, menjada jalan lelet-lelet amat loh. Pelor, bedat. Nyampe rumah tangganya si bongkar. Oh, udah sampai. Begitu nongol orangnya kemplang, manusianya itu baru anak buah gua. Kemplang. Manusianya. Apabila dia kele, gua angkat lo. Jadi pimpinan. Jadi ulu-ulu. Ayo gua liatin tenaga lo dari sini. Bongkar. Bongkar. Hei, siapa tuh? Siapa tuh? Siapa yang bersisik di rumah tanggaku? Jangan lagi sekadar amok, nyamuk buat apok mati. Pulangkan saja. Bukalapak emang cincai. Gua kayaknya dimusuhin. Asal gua masuk ke sawer. Pokoknya udah 455.000. Oh. Tuh ada aja bang apa? 15.000. Giliran gua, giliran babangusan lu gocap, dadah. Sentimen ngomong lu. Boleh gua berhenti di pimpinan. Punya anak gua kerja kakak makan warak, jangan miara babi ketahuan. Babi gua piara sama beranak. Kalau gua miara babangusan lu gua tekor. Keramek. Oh. Itu? 50.000. Nah, nih. Saudara gua maranin. Bundar, minggir. Awas. Rp52.000. Sama 2.000 nggak apa-apa, yang penting mah asal rajin aja. Kali aja pulang dapat 2 karung. Mana besok gua berjanji. Oh. Udah gua bilang 2.000 kalau rajin aja, besok gua bayar Senin Kemis. Saya berjanji, oh, kata bini gua. Kalau saya ngebayar laki gua saya gade, saya rem jadah bini. Sial. Amanin dulu. Jadah. Hebat akalnya dia ya. Enak juga. Rajin. Tuh, degol. Mau lewat ngolong. Iya. Siap. Gua mah udah lari aja gua mah. Gua udah gua bilang biar goceng ceban gua kumpulin aja gua mah. Buat besok beli kulkas. Manjak besok beli kulkas pimpin. Panjak malam nih hari pagi ke beli kulkas pimpinan menggaruk pala sama bokol. Biarin besok mati sama lagunya. 2.000 dari kolong. Ya. Minggir lo. Dadah pada lo. Ayo, tar dulu. Tuh. Goyang katanya, goyang. Kue patah 2,5 itu. Pok Fitri, tuh makanya gue juga jangan nonton lenong, laki lu jadi orang gila kalau di panggung. Ayo bang, gua, ya, ribut, minggir, darah makan gua kagak. Kar, keluar lu. Wanjadah, wanjadah. Berhubung dia ngeluarin golok jadi gua kelihatan kalah. Kelihatan kalah. Iya. Buset. Malu gua ada Haji Ali lo kalah. Live streaming Haji Ali. Tuh. Jangan lupa di subscribe dong. Subscribe, di like. Pengen dibagi duit. Like. Tanda loceng. Di subscribe. Bagi. Dadah. Di kantong 300 kurang 300 buat tebok lo. Wah. Oh ngibing. Pokoknya nggak debak-debak buat tubruk rumah. Daripada nggak kebagian gua. Waduh, CS-nya. Iya, CS yang main jablay. Ini dari ketua KJPPT. KJPPPPPPP. Bang Ming. Lu mah rek bener-bener lu mah. Gue mencari ke orang gila, lu notokin buat beli kawa-kawa lu mah. Tolol. Iya ya. Iya, gua kerjaan kayak orang gila gua begini rek. Iya kalau kita pikir-pikir ya. Pengen beli kawa-kawa lu. Gua amanin dulu lah rokok, nambah. Udah. Oh. Udah. Gol, kalau gua ke cara gua kagak nyawer jangan lewat situ kek. Iya, gua mah kagak nyawer lewat situ lu. Dadah. Sial nih anak. Bunder. Iya. Antara kawan. Kakak. Mbak Dede. Woi. Waduh Dede. Buset. Kaget gua. Si tolol. Dede tolol. Kelewat. Bang Bongkar. Bunder. Saya sampai. Iya. Ama siapa lu? Anak-anak. Oh, anak-anakan. Masuk anak-anakan. Iya. Oh, pelor. Yang kecil. Yang neredot. Yang tukang ngambak-ngambak barang perempuan. Iya nih. Si tolol. Waduh, bohai-bohai bersih bentet mana nenek. Bang. Iya. Oh, ketep. Oh iya si bedat. Iya katanya lu ketep doang. Sial nih anak. Bunder antara kawan. Memang kedatangan lu lagi gua arep-arep. Oh, jadi kedatangan gua bertiga udah diarep-arep sama lu. Kita jiwa penyam. Betul. Baju hitam, celana hitam nyoren gol. Benar. Lu jangan enak tidur. Maksud lu? Malam ini Minggu malam Senin. Minggu malam Senin. Iya. Banyak orang lalu lalang. Lalu lalang. Di Persaki, di Pasar Buaya. Iya. Yang namanya orang lalu lalang pasti megang duit, megang upeti. Iya. Harta bendanya kita comot. Pinter nih anak. Iya. Kemarin mah ke pasar ada yang bawa buntelan. Ngapain? Dirambet kita main sampah tolol. Buset. Punya anak buat tolol makan menambah. Iya. Sial. Begini, Bagaimana? memang pikiran lagi pusing. Kalau kita enak tidur bukannya karena kita nggak punya uang. Bu benar itu. Pikirin bentengan. Bentengan. Bagaimana kita enak tidur, enak makan. Iya. Karena duit satu-satunya yang bakal kita cari. Nah, Sekarang lu jangan lama. Maksudnya? Berangkat simpang perapatan kita punya perbuatan. Di mana sekelebat lewat, duitnya kita ambil, manusianya bergerak bakal kita buang. Tar dulu. Kenapa? Biar lu lewat daratan, gua mau terbang. Oh, jadi lu mau terbang? Yang lu kasih ilmu gua. Ah, iya. Gua mau terbang. Ayo. Gua lihat. Awas. Kalau memang lu punya ilmu terbang, gua mau lihat. Ya. Wih, kalau gua keluar begitu mulu. Mat Rondeng yang tersebut Bekasi tumpah darahnya. Ini main di kampung apa ini? Gelam. Hah? Gelam. Ih, lo gua kegelam-gelam ini main ini. Tenang, Din. Main di sini mah namanya ngerokok-ngerokok mah jangan lu pikirin. Sebab di sini kawan kita banyak. Waduh, ada Haji Ali ononya lagi ngerekam ono. Haji Ali mah selalu setia sama lenong komunitas Betawi selalu ada. Oh, ngerokok duit. Gua ilah. Mat Rondeng sebagai keamanan megang di daerah Bekasi. Tuh Haji Ali. Pemasar gua sebut aja. Itu baru saudara gua satu, belum yang dari Rawa Buaya. Cuma lagi gua kumpulin aja. Panjang pada ngeluarin duit. Belum yang dari Rawa Buaya, Baba Manta, penasihat lenong komunitas Betawi ada di sini. Lagi mikirin dia juga. Oh, lagi mikirin duit. Lagi mikirin pulang. Oh, buset. Ilok mikirin pulang, gue yang mikirin. Iya, sebelum tengok pandai kawannya kir pendapat selagu-lagunya. Manta. Belum yang dari ini nih, dari timur beloman ini kayak belum kelihatan. Waduh. Terima kasih, Bang. Tuh. Saudara mah banyak, 20.000. Tapi gue bingung tadi namanya siapa. Iya, gue kalau ada gocapan lagi gue inget namanya. Ya, dah. Iya, sebelum tengok pandai kawannya, tunggu siapa yang sampai. Woi, rame. Si Bolong sebutannya, Tanjung Priuk tempat tinggalnya. Mengingat si Bolong, ini malam bukan lagi jadi begal ataupun rampok, melainkan menjadi seorang keamanan. Baik ini hari, sebelum si Bolong tengok pekerjaan, gedor bumi lempar ke pelan bagaimana mestinya. Rasa cukup, tidak kurang suatu apapun. Waduh, ngomong-ngomong ada duit geletak nih. Terima kasih buat saudara saya tuh, Bang Tamimi. Baik ini hari, nggak pakai lama di tempat. Waduh, ada saudara gua lagi, banyak saudara gua di sini. Tuh. Terima kasih banyak buat Bos Alek. Oh, biar gue pungutin terus. Ini hari tunggu siapa yang datang. Gua kira sampah. Oke, waduh. Tuh. Lah, itu mah anak lu, Deng. Tadi anak gua nyawer. Adinda, ini abang gua. Tukang tahu gua ilah repot amat ini abang gua. Dari tukang tahu. Saking sayangnya tuh, Deng. Saking sayangnya. Namanya saudara gua mah nggak putus sama dunia kesenian. Betul. Bukan apa-apa ini segala-gala gulali dibawa kemari. Sama Brondo. Oh, itu mah anak gua lu tuh. Tuh. Iya. Wah, apot bos pilihan. Iya. Tadinya buat si Dinda, mana si Dinda? Dinda! Mana dia? Nino. Oh. Terima kasih, Bos Apot. Semoga rezekinya lancar tuh. Dari siapa itu? Bos Pian. Bos Pian. Ah. Itu Bos Pian baru dari lo. Iya. Gue lah keluarga gue pada nonton lagi nih. Tuh. Waduh. Adik gua si Siti. Wih lah keluarga gue banyak amat ini yang nonton ini. Tadi mau main di rumah aja, Deng. Kira gua di rumah juga minta duit pelit banget. Lu tenang aja, Deng. Saudara gua masih banyak, Deng, di sini. Masih banyak. Banyak. Siapa lagi lu sebut? Dari rombongan KBCT di sini, Deng. Oh iyalah. Lu ada Bang Dayat, Tingkudin guru kita. Ada. Ada. Oh, iyalah, belum tenang. Belum maranin. Ah. Tuh. Tuh. Jogetin, Bang. Ada bakat, Deng. Ada gua mah. Wih lah. Kalau main begini aja mah panjak dapat saweran, kita dapat saweran. Betul. Tinggal yang belakangan nungguin. Nggak habis, Deng. Nggak habis. Ulang. Ini gue datang ke rumah tangga lu. Nah. Iya tadi gue salah nyebut lagi. Yang gue pengen tahu masuk dan kedatangan lu ini kemari ada apa nih? Beginilah. Kita seorang jiwa keamanan. Betul. Yang namanya kita seorang keamanan udah pasti kita kuatin terhadap kita punya jurang. Iya. Ini hari gue juga nggak lama-lama datang dari rumah tangga gue ke datang rumah tangga lu untuk membicarakan masalah kita menjaga keamanan di juragan kita. Oh, jadi kita bakal datang ke rumah juragan kita. Udin ngeliatin aja lagi. Iya. Terus. Jadi begini. Iya. Kapan waktu rencana lu mau berangkat ke rumah majikan kita? Rencananya mah malam ini. Malam ini juga. Hari ini mah kalau saweran belum dapat 2 juta kita nggak boleh masuk. Belum. Belum boleh. Pikiran panjang aja merutuk. Pokoknya lu tenang aja, Deng, kalau masalah saweran. Nggak usah khawatir main di daerah lu. Oh iya. Oke siap, gua tunggu perjawaban lu. Jadi begini, Deng. Iya. Nggak lama di tempat, kita berangkat ke rumah majikan. Oh, Pudin marani no. Siapa? Pudin. Wah, orang tua gue ini, Deng. Sebut-sebut nama orang sini mah. Orang tua gue ini. Gue percaya orang daerah sini mah. Tuh. Berdua. Atau udah. Waduh gurunya. Aduh. Oh, orang tua gue juga nih. Tuh dari Bang Hasan nih, guru gue nih. Wah. Guru lu. Gue lah guru lu baik amat. Banyak guru, banyak ilmu, banyak rezeki, Deng. Iya, gue percaya sama lu, Sok. Yang namanya rezeki mah nggak kemana. Iya, tadinya gue megang jago, megang centeng. Nggak sia-sia namanya rezeki mah nggak kemana. Gimana, Sok? Jadi begini. So, tadi namanya siapa gue lupa. Si Bolong. Oh, si Bolong, ya. Jadi begini, Deng. Iya. Nggak lama di tempat, kita berangkat ke rumah majikan. Kita tengok majikan. Tengok kita punya majikan, Deng. Ini hari. Ayo berangkat. Berangkat. Kesal gua. Nggak ada. Lenong apa ini? Lenong komunitas Betawi. Iya. Lenong ketombe. Ih. Nyamponya makan pakai les bool. Tidak ada ketombe bagi rambut kepalamu. Iya. Sial. Dari jauh ah. Dari mana? Saya dari jauh. Siapa? Saya. Kenapa, Bang? J. Tadi nanya. Iya, saya nanya. Iya, ente nanya, iya. Dari mana? Saya. Iya. Iya, dari jauh. Siapa? Saya. Emang kenapa? Ai. Ai. Tadi kan nanya. Saya nanya. Iya, abang nanya. Dari mana? Saya. Iya. Saya bilang saya dari jauh. Siapa? Saya. Kenapa? Ai. Ada apa? Ai, kenapa? Siapa? Hei. Abang udah ngerokok? Ngerokok? Iya. Wah, tuh di sini mau kita, aduh. Jangan beli, Bang. Jangan beli, betul. Ntar dari Bapak Haji Ali. Bapak Haji Ali PKLB. Iya, ntar dikasih rokok on bool. Oh, gua nggak mau ngenyotnya. Itu yang kayak orang-orang. Bukan on bool. Emang rokok apa? On bolet. Oh, on bolet. Iya, sebab ada di belakangnya ada dal. Oh, jadi on bolet. Iya, setelah lam sukun. Kan enong ini mah. Iya. No. Tuh. Alhamdulillah. Tuh, tukang beca dikasih rokok juga akhirnya ya. Ucapin, Bang. Ucapin, iya. Ini jangan ucapin aja nama abang siapa, biar orang sini tahu. Atau orang mari udah pada kenal sama nih. Siapa emang namanya? Iya. Gua lu belum kenal. Lah belum. Jo Rizky Bilar. Hah? Siapa? Rizky Bilar. Rizky apa? Rizky Bilar budek. Oh, Rizky Bilar budek. Iya. Nama gua Rizky Bilar. Iya, Rizky Bilar budek. Iya. Lu yang budek torek. Ah, gua mah nggak biasa-biasa aja. Adek gua tuh. Banyak bawa adek. Lu bawa abang. Di mana abang gua? Ono malu di belakang lagi ngongkong. Emang ngongkong diliatin. Jadi atuh gua juga pengen ngeliat. Kan gua Isap. Wih, belum. Isap lagi. Ini abang blencong ya? Nggak, dikit doang. Tuh, gua lupa ngucapin ini. Ngucapin, Bang. Iya, rokok Sampo Erna dan Gudang Garam Internasional. Rokok apa? Sampo Erna dan Gudang Garam Internasional. Sampo Erna sama Inter Gudang Garam Nasional. Ih. Lu mah nggak makan bangku sekolahan sih. Lah itu tadi kata lu. Ini bahasa Inggris. Inggris. Sampo Erna dan Gudang Garam Internasional. Logonya logo rel kereta api. Rel kereta. Tapi dalamnya rokok. Oh. Goblok ini. Orang nggak ada yang sampurna kecuali rokok. Rokok sampurna. Lu mau Din? Tuh. Dari Bapak Udin tuh. No, kesonong liatnya no. Oh. Lumayan. Tuh, lumayan. Dia nyawer gue ngeluarin duit. Paman. Kata dia mah film si Anu yang di Antv. Paman gua tuh dari inian, dari rumahnya. Jangan panggil aku anak kecil, paman. Jangan. Panggil aku Ladusing. Gua mau ngucapin dulu, Dit. Ucapin. Pemberian orang ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukur. Wa syukurillah. Kalau ada, tambahin lah. Gua semangat gua mah. Pokoknya gua main kalau ada Pak Haji Ali gua mah semangat. Ini lo di Lenong Kombet mah semangat lo. Iya, terus di Lenong Sapu Jaya mah males amat lo. Oh, pendewek begitu. Pendewek-dewek lo. Deh. Mentang-mentang. Nih gua mau ngucapin nggak jadi-jadi. Udah, ucapin. Sampai jam 3 begini aja. Terima kasih, alhamdulillah yang ngasih semoga rezekinya bertambah. Itu dikasih duitnya berapa duit? Kasih mah cuma satu nih, ada orang lagi nari. Oh, itu buat selawatan. Wih lah, tuh dilihat dah. Oh, yang palanya botak. Iya dong, iya dong. Iya, saya main. Iya. No, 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 no. Asal megang duit ya statusnya. Anak-anak kumpul di pos kita istighosah. Kantongin dulu lah. Lu mah kalah sama jago-jago, jago-jago mah tuh duit tadi disawerin banyak amat lah. Lu mah cuman ceban. Lah iya, orang mah malu ya, punya pikiran orang mah. Lu punya pikiran ya, orang. Kan ya, jago-jago mah orang mari, tengkareng semua lah, ya. Emang lu orang mana? Lah kan orang sono nyebrang Tenggerang. Oh, lu orang seberang ya? Orang iya, orang Tenggerang kita. Orang Kelor. Kita orang ini, Cerogek. Ini lu ngapain di sini? Ya kita namanya kita hidup ya. Iya. Kan di Jakarta mah susah nyari kerjaan ya. Di Jakarta. Iya, apalagi gua kan nggak punya KTP elektronik. Wih. Iya. Bukan elektronik. Asal gua mau moto mati lampu. Elektrik. Itu yang bisa dari HP begitu. Elektrik. Iya. Gua kawin juga kawin sereh kan. Kawin. Gua kerja berdua tahu. Sama siapa? Bini Ogut. Oh, Ogut. Iya. Lu tadi ngomongnya gua sekarang Ogut. Iya kan Jakarta, Bos. Oh, Jakarta, Bos. Bahasanya mah tinggi nih anak. Yo, gua. Makan sama oncom di kobong. Sama bini lu. Iya, gua di rumah nggak pernah makan jengkol, di sini makan jengkol pengen nambah gua. Atau malu jarang beli jengkol. Iya, emang duitnya nggak ada juga sih. Lah iya, manjak doang gocap beliin jengkol ya habis sama jengkol. Gua kerja dari miskin ini ya. Ah, orang kaya. Oh, ini. Ini di sebelahnya doang, rumahnya orang miskin. Sebelah sononya mah rumah dia. Oh, nih, dia udah kerja. Udah kerja? Iya. Di mana? Dia udah rumahnya juga ada di Batako. Di sebelah di rumah Batak. Di sebelah rumah engko, dia ngemper di tengah-tengah. Lah gua gimana ntar gajiannya, Din? Malah ini akhir bulan. Gua punya bini, Din. Hah? Punya bini, Din. Punya bini, Din? Bini Din orang mana lu? Punya bini maksudnya. Lalu jangan nama gua disebut singkat begitu. Iya, gua jadi terburu-buru. Gua punya bini. Gua Din, punya bini. Din. Nah, kalau bini Din lah bini lu gimana? Ya, ada jedahnya gitu ya kalau ngomong ya. Ada... Jadi orang-orang biar kepaham gitu. Nah, gua punya bini. Pakai dong bahasa yang jelas dan bergizi. Ah, so tahu. Bini gua kemana ya? Coba lu cari. Lah, ngelayap kemana ya? Gua takut keder doang. Kemarin ke tempat wudu nyasar ya. Coba cari-cari. Mana dia? Si Dinda namanya Dinda, iya. Nong Dinda. Gimana dia? Oh, baunya mau bau dia udah ini. Udah deket ini, udah deket. Nong. Oh. Mantap. Masih ada. Mane nyeri teuing. Hate ditambelakeun. Moal beunang nu diubaran. Aduh layeun dina teuing. Ngenaheun. Aduh. Lu siapa? Tarik nih. Lu siapa? Cengkeh bencong. Oh iya. Lu bini gua. Iya, lupa. Ya, sama rokoknya. Harum manis. Woi! Bang, ini bini abang. Iya. Oh, bekas bininya si Yasin ini dia ya. Iya, gue dapet pengalihan. Dia nggak kuat ngangsurnya. Buset. Halus amat bini gue suaranya ya. Siapa sih? Nong, Dinda, dari mana sih kamu? Apa beda ini? Ih, nggak bahaya tah? Ih. Bini nafsu amat bini. Kenapa suaranya begitu sih? Mana aja sih? Suara gua udah kayak kuntil biang. Nah, ada apa lu manggil gua? Ibu saya. Hah? Ada apa lu manggil gua? Ya ilah. Ada apa lu? Enggak. Mau apa lu manggil gua? Hah? Mau apa lu manggil gua? Lawan, tolong lawan. Lawan. Haji Ali, jangan pura-pura nelpon lagi. Haji Ali, mana dia? Dia pura-pura budak. Gua bamparin nih. Haji Ali, gua bamparin nih nggak nyawer. Haji Ali. Ini ada apa abang manggil-manggil saya? Najis gua. Suaranya mah halus, kayak kentut. Pacar saya tukang goong, ngeliatin aja ngomong. Aduh Bang Amsir. Ini bini lu makan apa sih? Orang mau nyawer juga sampai sawan. Bini malah suruh ngadu. Toh, dari ibu. Dari ibu. Haji Ali belum nyawer malu sama ibu. Ucapin dulu tuh. Oh, tuh. Tuh, tuh, itu. Nih, tuh. Sekarang mah zaman online. Nyawer aja dari kolong. Woi, kata dia mau gue biduan kali. Awas itu lu nggak pakai celana dalam itu di kolong. Takut disodok dari bawah doang. Bapak Jali. Oi. Saya ini Bapak Jali. Iya itu. Kemarin malam minggu. Kenapa? Net sama gua. Pantesan pahit. Bekas mulut dia ya? Iya. Mana Bapak Jali? Udah bayar belum itu? Belum. Rugi gua. Mana gua dibayar 15 berlima. Atuh lu kenapa mau aja? Lu lagi nikahin gua. Iya. Pakai apa lagi lu? Apa? Anak orang pelari sih. Kenapa sayangku? Adit. Aduh bau sial. Anak kecil ngeliat gua kabur. Din, emang muka gua galak, Din. Mama nggak galak. Ngapa emang? Hancur. Punya nyonya lagi. Pantat gede kayak bebek. Jangan ngomong-ngomong nyonya. Jangan ngomongin nyonya. Lagi tidur, lu mau ngeliat? Mau. Lu mau ngeliat paha nyonya? Mau. Sini nih. Mana? Nih. No, paha no. Musik. Woi, dia mau nafsu sama paha. Masuk ke goceng. Alhamdulillah goceng juga. Nggak minta lagi sama bapak lu, gocap. Woi, lu galak amat. Aduh masih gue disawer goceng. Gitu lu pulang liat mana lu? Pulangin. Nggak mau gua. Kasih, pulangin. Minta harga cepet lagi. Ayo terus. Terus. Gue jadi lu, Nat. Apa lu mau apa? Mau apa? Jangan. Enak gue pakai bantal lagi. Punya bajing kagak ada yang semengga. Mana bajing? Lalu berdua? Ya toror. Punyang emang. Lu ngomong apa toror-toror? Lah dikata bajing. Emang sih tukang naik pohon kelapa. Bajing. Lu kagak ngerti bajing. Kagak. Orang susah mah kagak bakalan ngerti. Ngomong apa lu? Kagak. Ngomong apa lu? Dinda. Ya omong. Mana Dinda? Ono. Mana? Ono bini saya Dinda. Yang begini, Dinda jangan marah-marah. Nanti lekas. Wah. Terus. Gua. Gua cabak lu. Punya lu semua lu. Perjaka. Bang, diem ya. Lu jangan bangun ya. Apanya yang bangun? Nih, dengerin. Dengerin. Lu gua tanya. Lu cewek apa cowok? Lu cewek apa cowok? Lah kenapa? Kenapa lu ngomong ini, Tong? Jangan bangun. Kagak, sebab saking panjangnya sampai saya libet di paha. Oh, dilempit. Iya, dilempit. Berarti lu apa? Apa, Bang? Ya, itu lu. Tapi dia kemarin main sama saya dari belakang sih. Yang mana? Saya sama nyonya mah dari belakang enak ya. Begitu ya. Gak masuk, lu mah gak masuk. Gak masuk gua. Nggak. Bisa kali assalamualaikum. Hah? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hai guys. Hai, Jis. Siapa kamu guys? Bating. Amit, gua amit. Ini kampung Jakarta guys. Ini kampung Jakarta guys. Bukannya Jakarta. Biasa aja kayak ngosi, OMG. Bating. Gua punya pembantu begini, Masya Allah. Darah gua udah tinggi. Ada berapa? Guys. Biasa aja awas. Mudah-mudahan ya Allah beneran. Sayang Dinda, jangan ya. Kasihan tahu majikannya awaknya udah habis. Udah habis ini gua saking habisnya. Iya, aduh, Iya. kasihan ya. Bangun sakit. Peregel gua punya pembantu model lu berdua. Bidan kata gua di sini nge-JOC, di sini atau gede. Lu kayaknya demenin amat lu Jaya. Mana sih Jaya? Mana? Nama lu siapa Jaya? Jaya lagi. Nama lu siapa? Apa maksudnya Jaya-Jaya nih? Maksudnya apa? Hah? Kagak, kagak. Maksud lu apa? Gua nggak bisa di sini karena di sini nggak ada. Gua bisanya di sini. Bisanya di sini. Dia udah kelamaan emang begitu dia mah udah. Siapa? Itu majikan lu. Kenapa emang? Kelamaan makanya punya lu dicomotin aja. Gua kelamaan apa lu Udin? Kata gua mau bantal, Din. Gua ambil yang sebelah kanan gua tidurin. Punya dia yang belas. Dia mah gemuknya kalau malam. Gemuknya kalau malam. Apa kalau siang? Kempes. Tetangga, diam. Diam, jangan sampai gua tetein lu. Diam. Banyak pikiran lu ya. Diam. Apa lu? Apa? Enak ya kerja di sini pada bercanda-bercanda. Apa? Siapa apa? Ini dari tadi lantai gua belum disapuin ini. Ya, bego. Apanya bego? Mana lantai? Ini lantai gua belum disapuin. Hai, ini papan, guys. Papan keles. Papan guys. Mati. Ini bukannya ubin, papan keles. Emang toror majikan. Ini ubin, Dinda cantik. Assalamualaikum. Atau papan ini mah ibu. Coba ada yang nyautin gak di bawah? Gak ada. Ayo, gak ada kan? Berarti ubin. Emang ubin, Bu? Iya dah ubin dah. Ini ban rumah gua susah. Tuh, Bu. Kata saya juga jangan nikah sama majikan ini. Kutuan tuh jangan. Mau saya jodohin gak? Sama siapa? Orangnya licin. No, Bang Oh, Pide ganteng. tuh. No, udah kesalon, no. Mana? No. Dia nyumput. Ganteng laki gua mau dikemanain? Udah itu menggeser aja. Woi, dia mah palanya. Lalu kalau bapak lo ngomel lo. Ih, nyonya dia mah palanya sampai licin, kelus. Kayak yang bawah. Sampai licin. Emang lo tahu yang bawah licin? Hah? Tahu. Mengkilat. Oh, bapaknya si Eka keluar. Bapaknya si Eka. Heh, laki gua keluar kan tuh. Gara-gara lu ngomong botak, palanya licin, segala. Pak, ini kita punya pembantu model begini pusing saya jadinya. Ini pembantu gua bikin ganggu papa lagi tidur, Mama. Ayo ngomong yang pelan, pelan-pelan ngomongnya berubah, berubah. Ngomonglah. Lagi serak. Lagi serak. Lagi serak. Oh iya terus. Ganggu gua lagi tidur aja. Berisik-berisik mulu. Nih dia. Emang enggak? Ingat, gua ketemu lu di mana, ha? Di mana aja? Di sampah. Apanya? Apanya? Lu kalau gak kenal gua mah gua tercuciin lu. Iya. Ah, salah. Ingat, lu gua kenal lu di mana? Di mana? ARB. Ya, ARB. Kalau RB anak. Orang mana itu? Orang mah kerjain di depan. Apa kerjaan depan? Oh, ini ibu-ibu masih saya Lu cuciin. sapuan. Sapuin. Ya gituan. Ya gitu. Atuh bebas orang kaya mau ngomong mah. Ya udah keles. Mama, Iya, Pak. tuh gua manggil mama gua jadi ke mama jadinya. Iya. Orang kaya mah bebas. Ya. Bebas. Ini dia bagaimana kerjaan itu rapi belum? Lah gimana apanya? Udah rapi gimana? Lah Orang katanya kotor-kotor disuruh isiin kolom, udah saya isiin kolom. begini. Airnya yang diisi. Kagak saya yang ringkuk. Ini ngomong-ngomong centeng yang mama ada kamu udah datang belum? Tahu tuh. Ah, udah aja. Udah J. Ah. Bahasa mana lu udah J? Ini orang sono kita mau ngayun. Centeng akunya mah libur sehari dua hari ini. Giliran centeng aja di alam. Sekarang belum datang. Waduh, makan mah gaji buta. Iya, waalaikum buta. No, coba lihat di luar. Hei, Dinda. Dinda, Lihat di luar coba, ada siapa? Ada tamu, ada yang assalamualaikum. Juragan ada juragan. Juragan ada. Ada. Gua mau ketemu sama juragan. Siapa? Gua. Juragan. Iya. Ada. Mana? Mana? Juragan. Iya. Gua mau ketemu bilangin. Siapa? Tidak ada. Ini siapa? Juragan ada juragan. Juragan. Iya. Ada. Mana? Kenapa? Juragan. Dari juragan. Ada. Juragan. Lu ngapa jadi ikut-ikutan? Lah kapan habis? Ini lu. Ya. Gua nanya juragan ada. Ada. Panggil. Juragan. Woi, Malu dipanggil. buset. Lu mau majikan ngomong ngebel lu. Majikan Dinda ngo. Tadi suruh panggil. Tadi lu kata apa? Juragan dulu dipanggil. Terus kata dia, Ini sama lu mah nyambung nih, aku sama lu kali ini. Tadi nama lu siapa? Hah? Nama lu siapa? Mati lu. Mati lu. Nama lu siapa? Enggak. Bawa-bawa anak, dia pakai anak. Enggak. Dito. Enggak. Ini apa? Ini tukang genteng. Genteng nyampe bilang kabarin sama juragan. Ya. Ada siapa itu di luar? Ada siapa di luar? Ini. Iya. Tukang ini genteng. Oh, tukang genteng. Iya. Ngapain tukang genteng? Waduh. Bego. Oh, apa itu? Lu kenapa bego? Lu bukannya lari lu. Dia yang dibagi. Dari saudara gua Haji Muklis. Oh. Bapak, ntar pulang saya kunciin pintu. Mana kan laki gua? Mana? Ono. Laki lu? Iya. Malam ini? Iya. Besok. Ini berisik-berisik ada apa ini di luar, ada apa ini? Tuh ada ini genteng. Oh. Waduh. Aduh, goyang. Lompat, turun. Lompat. Turun lu, turun. Waduh lu. Ai. Ada. Waduh. Alah. Goyang lagi, goyang. Din. Aduh, barang sehat itu. Oh, apa itu? Woi, lu apain laki gua? Oh, ser. Tidak, lu harus minggir ada bapak lu. Woi, anak gua itu ngapain lu? Woi. Anak gua itu. Iya, Hancurkan Majapahit. Itu di luar ada sahabat, coba dilihat, coba ditanya itu. Ini siapa? Sialan. Aduh. Dan dia. Juragan ada. Bilangin gua sampai. Juragan. Waduh. Ini alhamdulillah. Waduh, ini ngomong-ngomong nih Tengdor ini. Baru sampai kemana ya Tengdor ini? What? Ya rep-rep. Nggak ada, oh iya diarep-arep nggak ada kabar, nggak ada berita. Jadi juragan ngarep-ngarep saya datang. Wah iya pasti. Harap dimaklum kan. Ini bulan apa kan kalau mau tahu? Oh bulannya udah tanggung. Banyak kondangan kan? Banyak kondangan. Kondangan sono sini. Teng, ya. Dor. Tengdor kan udah tahu. Iya betul. Oh Tengdor tuh kerja di tempat saya. Udah pasti punya tanggung jawab. Oh udah jelas. Sebab saya punya perusahaan banyak di mana-mana. Numpang saya khawatir takut ada orang yang nggak benar. Pokoknya juragan gak usah khawatir kalau masalah keamanan. Udah saya atur. Neng kentor sendiri. Iya. Ngomong sama saya mau libur cuma sehari atau 2 hari 3 hari. Tapi ini udah lebih dari seminggu, Teng. Juragan, jangankan barang yang hilang. Potongan jarum aja ketemu sama saya, juragan. Oh, potongan jarum bakalan ketemu. Ini ngomong-ngomong, Tengdor udah ngopi apa belum rumahnya ngap-ngapan? Jadi begini, juragan. Sekarang begini aja ya. Ini berhubung gua punya peralatan dapur udah habis, beras, minyak. Lah, mama yang mau ngomong. Ayo, justru mama mau nganter mama. Iya. Mama kan nggak ngomong tadi. Papa di sini. Di rumah ini ya. Duit kulkas sudah di sini semua, ayo kita ke pasar. Oi, belum disuruh, belum disuruh. Ayo. Lalu tahu amat gua mau ke pasar. Saya dukun. Dukun beranak. Iya. Nih. Nih dengerin. Iya. Rumah gua. Iringin ya ibu ya di belakang. Iya. Ya. Centeng sama mandor sama ikutin saya. Oh jadi saya ngikutin nyonya. Ya, iya kan siapa yang ngawasin? Iya, ntar kalau ada apa-apa di jalan. Betul. Iya. Seorang keamanan bakal iringin. Agak jauhan juga nggak apa-apa ya. Jauhan. Ya yuk. Ya Pak. Ya emang ikut Papa. Oh Papa ikut. Ya udah yuk. Ayo. Pasar rame apa ya? Nah tadi kayaknya ada orang serem-serem Pak. Pokoknya nggak sampai-sampai ini masih di panggung. Lah, ya emang di panggung-panggung juga. Udah, ya. Iya ini, aduh Teng. Aduh. Teng rumahnya kayaknya aus banget Teng. Emang tadi kan di rumah juragan saya belum ngopi. Oh, iya. Ini kebenaran udah sampai, saya pengen ngopi dulu di belakang. Oh, Teng mau ngopi. Ya Itu rumahnya centeng, gayem aja itu mulutnya. Ya udah tuh centeng sama Mander ngopi. Juragan pilih-pilih Iya. saya mau ngopi Iya. di belakang. Teng jangan jauh-jauh. Kalau saya ada apa kan gampang manggalnya, manggal. Manggal. Manggilnya. Ya. Juragan pilih. Iya, Ya. iya. Ayo, Ya, Banci. Ayo. Kita- Kita pilih-pilih. Yuk. Tuh. Kesini mah kecil, kesini mah gede gede. Atau orang mah bagi rata yang sono kecil sama gede, ini kecil sama gede. Lu kenapa? Bego. Ada wanita. Wanita. Pak, sini. Wanita berdiri di tengah. Sampai kentut gua kentut. Orang baju rumahnya nggak beres ini, Mas. Ada wanita. Udah, Ibu, Ibu, ayo. Ayo, ayo, ayo. Kita belanja. Bang, Bang, Ada apa? saya perempuan sendiri ya. Kenapa? Mau apa, Bang? Hai, berbuat. Ini begini juragan. Oh iya, oh iya lu perempuan ya. Ini juragan perempuan dari mana mau kemana sampai-sampai di sini di wilayah saya. Di wilayah. Gua nggak bisa. Makanya lu giginya pasang. Jangan sampai melompong begitu gigi. Lupa gua. Jendela lupa ditutup. Saya dari rumah mau ke pasar. Woi. Nah, mendingan abang minggir, saya mau lewat. Orang kaya mau lewat. Abang orang susah kan? Berapakah jumlah lu bersemuanya ini? Saya Iya. sebenarnya mah ada 4, cuma ini ada 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abang itu kakak gua yang banyak. Ini 8 ini dia jawab sendiri. Lah salah bang, hitungnya begini. 1, 2, 3. Karena ini sepotong lelaki, sepotong perempuan, saya hitungnya 2. Jadi berlima. Berlima. Iya. Ma, coba Coba saya mau ngomong sama juragan lelaki. Oh, papa. Sebab ini urusan lelaki yang harus diselesaikan. Dinda kita perempuan kemana kayak yuk? Ayo pulang. Lu kenapa nama? Ya. Siapa juragan punya nama? Oh. Saudara nanya saya siapa? Saya punya nama ya Surahman. Oh, Surahman. Ini begini Surahman. Tiap-tiap orang yang mau lewat liwayah gua harus bayar upeti, lu tahu? Oh, jadi setiap lewat sini harus bayar upeti. Harus bayar upeti sama gua. Sekarang saya tanya saudara siapa? Oh, lu mau tanya gua? Wah jelas saya harus tahu. Udah pasti golok di pinggang perbuatan gua hitam, lu tahu? Kalau kata orang mah orang rampok disebutnya, orang jahat. Serahin harta banda lu, kalau kagak bakal gua bunuh mati lu semua. Waduh. Lah gampang ya. Gampang. Dinda. Kenapa? Kenapa dikasih? Punya aku ini. Saudara, ya. Buruan lu kasih. Tetap gua pertahankan karena gua punya bahkan gua mau belanja. Gak ada lu. Ampun, Pak. Orang kaya miara monyet. Orang kaya memiara macan, jangan miara monyet. Bunder, lu salah orang tong. Ini anak turunan jablay ini anak ini. Apa lu? Kenapa lu? Apa lu? Kenapa? Enggak. Siap. Teng. Kemana aja Teng, bak gerak-gerakin atuh. Orang kaya miara monyet. Dibegal sama dia. Udah minggir. Udah, Teng. Hei. Gua mau nanya sama lu. Waduh. Lu berani-berani ngeganggu juragan gua. Oh. Sahabat? Iya. Jadi yang gua banting-banting, yang gua injek-injek, lu punya majikan. Betul. Oh, lu menjadi seorang keamanan? Iya. Waduh. Emang sial nih anak. Lu lihat akibat perbuatan lu. Yeah. Yeah. Tapi si Bongkar. Masih bergerak lu. Woi. Lu masih bergerak. Nih, lu beresin. Kabur kan lu takut. Lebih baik lu balikin semua harta. Waduh, borong gua. Jangan bangga lu punya golok di pinggang. Sama pebangus gua juga pada megang golok. Siapa yang punya nama? Oh, udah jelas si Bolong seorang. Bolong? Iya. Tinggalin, lu punya pekerjaan, hasil kita bagi rata di tikungan. Nggak bisa. Tetap bertahan, Bolong. Bolong bertahan. Bangsa. Gua bilang. Kecil-kecil hebat. Si bapak berani gua bilang. Bung, siapa? Lu. Gua udah bilang, kalau gua belum hasil sampai titik pedara penghabisan kagak bakalan gua mundur sama rombongan gua, lu tahu. Hari ini gua katakan sekali lagi, lu balikin harta majikan gua. Tetap barang yang udah di tangan gua kagak bakalan secepat itu gua balikin sama Bang Ustadz. Sobat, siapa nama lu? Si Bundar, nggak dua nggak tiga. Si Bundar. Hati-hati. Bapak.